magtatagos lang siya. Kamay mo na tatagos. Hindi at least, mag-stop pa rin siya. Oh, kapitan na. Sige, ako. Bawal takpan. Ako na. Ayan, kapitano na rin kami. O, yun na nga. Okay, everyone. Liza and Lexi. Okay. Let's go! Okay. Ready na? Go! Let's go, Bossy! Bossy! Takbo, Bossy! Salukin mo! Salukin mo! Sige, Bossy! Ulo mo! Takbo, Bossy! Oh my God! Hindi pala kaya-kaya. Ano? Grabe yung tulo! Babasa mo na ka talaga. Daya, malapit ka, Bossy! Let's go! Parang sisiw. Pasang sisiw. Lexi, parang naliligo ka na. Lexi, subukan mo yung takpan. Mabasa ako. Boss G, wag ka... Boss G, naliligo ka na. Lexi! Mali! Ay, naligo na rin si Lexi! Lexi, gusto mo shampoo? Oh my God, Lexi! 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 Takpan mo, Lexi! Boss G! Boss G! Boss G! Lexi! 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 Let's go, Boss G! 9! Let's go, Boss G! One more! One more! 7! One more! 6! 5! 4! 3! 2! Unstoppable! Yes! Parang tied, no? Grabe. Oh my God. Ganun lang, oh. Dahil sa last round, di ba? Paul versus Miguel. Ang lamig! Lamig. Go! Go! Go, Tol! Go, Tol! Go, Tol! Miguel! Go, Tol! Go, Tol! Go, Tol! Bawi ka, Paul! Bawi ka! Nice one! Miguel, may butas po sa may kaliwa mo, Miguel. Di kaya yan. Hala! Hala! Miguel, ano yun? Huwag kang pakyut dito, Miguel, ha? Ang konti lang doon, ah. Paul, bumawi ka, Paul, ha? Pag yan, pag ikaw natalo, Paul, ay! Takpa mo! Napatawa kita, Paul. Bumawi ka. Bumawi ka. Ayan! Quiet, Angel! Quiet, Angel! Paul, ayusin mo. Go lang! Go lang! Go, Paul! Go, Paul! Let's Pare, go! proper breathing lang. Yan. Yeah, maligo ka! Maligo ka! Ayoko na! Ang lamig! 7, 6, Let's go, Paul! 5, 4, 3, 2, 1. Lamig sa kamay. Lamig! Lamig sa kamay. Parang hindi ko na maramdaman yung kamay ko.